siapa yang ambil kesempatan atas pertelagaan ni. Yang sebenarnya bukan Malaysia dan bukan Indonesia. Ada pihak lain yang akan untung. Fikirlah sendiri. Ojo lali disubrek ya. Assalamualaikum semuanya. Selamat kembali ke channel ini. Kepada kalian semua yang sentiasa bantu support dukung As jaga channel ini jutaan. Terima kasih ucapkan kepada yang baru yang masih belum subscribe. Ayolah bantu subscribe kerana subscribe itu gratis aja geng. Okey, seperti biasanya As ingin mendoakan buat sesiapa sahaja menonton video As kali ini agar diberikan limpahan rezeki yang melimpah ruah, yang tidak akan pernah putus-putusnya, diberikan kebahagiaan, dijauhi daripada sebarang musibah atau mara bahaya, juga dimakbulkan setiap impian, juga doa-doa kalian, insyaAllah. Amin. Okeylah, hari ini As nak react lagi sekali daripada channel Zainal Abidin Tahir. Okey, Pak Zainal kita, Pak Cik Zainal kita yang juga merupakan YouTuber daripada Malaysia. Dan kali ini kita ingin melihat atau perkongsian tentang apa benar Indonesia itu miskin. Ini adalah persoalan yang akan dikupas melalui video ini oleh Pak Cik Zainal. Okey, ingin melihat apakah intipatinya. Yuk ikut As react. Tapi sebelum itu jangan lupa ya dibantu subscribe juga channel Zainal Abidin Tahir, tanda dukungan kita semua. Okey, tanpa buang waktu, yuk ikut As react. Yuk. Okey, udah siap semuanya. Yuk kita mula. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi. Sihat Pak Cik? Khabar? Sihat. Kejap ya. Pergi ke Indonesia ni 30 hari ni tak cukup kan sebenarnya. Apa lagi dah lama tak jumpa isteri kan. Jadi macam-macam cerita lah. Tapi alhamdulillah sejak COVID dia menjaga kuliner kat sana. Masa COVID tu memang affected. Tapi apa nak buat kan? Kita kat Malaysia ni pun hulu hala juga kan. Keadaan ekonomi tak menentu. Apa yang banyak boleh tolong. Jadi dia konsisten dan sekarang ni perniagaannya berjalan dengan lancar lah. Dia ada customer tetap dia kan. Jadi kalau dipikir kan dia datang ke Malaysia pun sama juga. Dia akan dapat banyak tu juga, sama. Sebab saya dulu pernah menjaga di KL kan. Penat menjaga makanan ni, penat. Betul, jadi setuju. Kalau dia di sana kan, dia pergi ke pasar, lepas tu dia jalankan bisnes dia kan, semua barang orang hantar, jadi tak merepotkan lah. Jadi alhamdulillah perniagaan dia pun berjalan lancar. Jadi bebanan keuangan yang sebenarnya tak banyak. Itulah. Jadi cakap-cakap kata orang sana susah, senang ngarut. Ini semua cakap politik. Kita banyak dikamuflaj oleh politik. Jadi yang sebenar dia orang pun okey. Ekonomi dia orang pun bagus. Ekonomi orang kampung sana pun bagus. Jadi dalam celah-celah berjuta-juta orang tu adalah orang yang cuba cari keberuntungan di luar negara kan. Jadi kadang-kadang benda-benda macam ni jadi bahan politik. Jadi media-media pun banyak yang pro politik, pro opposition. Jadi dia menulis lah. Dia bila menulis ada pula orang sini sambut kan, upkan isu sana. Jadi yang sebenarnya itu lebih pada isu politik lah. Sebab rata-rata saya pergi jumpa orang kampung di sana kan, minyak naik pun bagi dia orang tak ada masalah. Sebab dia orang bukan bergantung pada gaji. Dia orang ada kehidupan lain. Selain pada gaji, dia ada kehidupan dia yang lain yang boleh support dia orang punya income. Walaupun terdengar lagi rendah pada Malaysia kan, tapi kos hidup sana murah. Cuma kalau setengah barang lah agak mahal lah. Daging, walaupun daging tu dia orang ternak sendiri kan, harga di pasaran tu tinggi. Daging mahal ya? Sama juga dengan ayam. Walaupun dia orang ternak ayam sendiri kan, tapi harga di pasaran tu agak tinggi jugalah. Jadi yang sebenarnya menguntungkan penternak, menguntungkan petani. Jadi tak semestinya benda tu mahal dia orang tak mampu nak makan kan. Mampu, ada cara dia. Jadi dia orang ni very resilient.
Jadi bila kita membesarkan isu kehadiran kerja-kerja asing ni kan, ini atas dasar kita perlu dan akhir sekali illegal pun kita terima sebab atas keperluan. Jadi Memerlukan kita pekerja, tak boleh salahkan satu pihak lah. Lagi satu ni, mengikut data daripada World Bank, IMF kan, orang Indonesia yang keluar negara ni tak seramai sangat lah, hanya dalam lingkaran 3% daripada penduduknya. Jadi yang sebenarnya kita ikutlah pada statistik yang dikeluarkan oleh World Bank. World Bank ni ada data ni. Jadi estimate sebenarnya 9 ke 10 juta, hampir 10 juta lah rakyat Indonesia yang berkelana. Jadi itu merupakan lebih sedikit pada 3% lah. Sama juga orang Malaysia yang merantau bekerja di luar negara kan, terutama di Singapura. Bila dijumlahkan lebih daripada 1 juta. Jadi angkanya lebih kurang sama. Jadi kenapa kita nak berdebat tentang itu? Ini semua cerita politik. Jangan kita masuk dalam ranah politik. Ini kita akan menyakitkan hati masing-masing. Ya, betul. Itu yang sebab benda ni dah jadi macam politik international lah. Kalau kita diam, ada juga ada orang yang memanas-manaskan. Sebab memang ni isu politik antarabangsa. Ada orang akan memanaskan. Jadi kalau kita ikut, dia jadi macam lokal politik lah. Sama lah, tak habis-habis. Berdebat, akhirnya tak temu jalan penyelesaian. Sebab benda ni akan berpanjangan. Lepas satu isu. Lepas satu isu. Ini adalah international politik. Politik mendominasi ekonomi. Dengan cara buat orang bertelagah, maka ekonomi kita akan jadi lemah dan ada orang ambil kesempatan. Jadi fikirlah siapa yang ambil kesempatan atas pertelagahan ni. Yang sebenarnya bukan Malaysia dan bukan Indonesia. Ada pihak lain yang akan untung. Fikirlah sendiri. Tak payah kena debat lah. Banyak orang tahu jawapannya. Tapi tak nak menjawab. Sebab isu ni kalau kita buat panjangan tak guna. Jadi yang sebenarnya antara kita di luar pada netizen lah, kita ni baik. Kita pergi ke sana, kalau kita dengan niat baik, orang sambut dengan niat baik. Tapi selalunya orang yang tak faham, dia dapat misinformation, maka dia akan jadi satu keadaan yang dia berfikiran negatif lah. Kalau nak fikirkan positif kan, takkan Indonesia boleh masuk G20. Bukan sembarangan negara boleh masuk G20. Ini G20 ni adalah 20 negara yang punya ekonomi terkuat di dunia. Maka digroupingkan untuk merangka ekonomi dunia. Jadi bukan sembarangan. Jangan kita ambil isu yang terpencil, desa-desa yang ketinggalan, kita upkan isu dia. Jalan-jalan yang rosak, kita upkan isu dia. Orang-orang yang ini semua benda-benda yang dia copy and paste lah. Ambil satu isu naikkan, berulang-ulang. Kalau nak ikutkan kemakmuran Indonesia ni di tangga Register Prosperity Index tinggi, dia bawah sikit pada China lah. Ada di data dia. Dan di kalangan ASEAN, Singapura nombor 1, Malaysia nombor 2, Indonesia nombor 3, Thailand nombor 4, Vietnam nombor 5. Itulah urutannya. Jadi janganlah kita ambil isu-isu daripada mana-mana media yang suka merendah-rendahkan Indonesia kan, atas sebab alasan tertentu. Sebab Indonesia ni sedang naik dengan cepatnya. Dan sekarang Indonesia sudah jadi ekonomi nombor 7 secara GDP Purchasing Power Parity, nombor 7 di dunia. Dia akan naik sampai ke peringkat nombor 4 di tahun 2030. Nombor 7 ya, berdasarkan pencapaian GDP-nya yang sepatutnya kita kena respect. Indonesia Tak menunjukkan kita ni di bawah. Kita punya pendapatan per kapita yang tinggi.
Jadi seharusnya kita satu level lah. Sebagai ekonomi besar dia di atas kita, tapi sebagai kita ambil keseluruhannya kan, kita kena ambil sikap yang kita ni sama. Jangan kita mengendahkan. Ini yang masalah ni. Sebab apa? Bila kita mengendahkan, ada banyak kawasan-kawasan di Indonesia ni, terutama di Jawa Barat kan, yang ekonomi dia orang tinggi. Dia orang terasa terhina. Sebagai satu negara besar diremehkan oleh negara kecil. Jadi kita kena ambil sikap di mana kalau kita nak buat perbandingan apple to apple. Makna kalau kita sebagai negara yang punya penduduk 30 juta, kita kena bandingkan diri kita dengan Taiwan, dengan Sri Lanka, dengan Jamaica, dengan Iraq, dengan Kazakhstan. Itulah sepatutnya kita buat perbandingan. Jangan kita buat perbandingan dengan negara yang jauh lebih besar. Dia tu satu lig dengan Brazil, satu lig dengan Mexico, di mana penduduknya di atas 200 juta lah. Dia satu lig dengan Pakistan, itu lig dia, bukan dengan kita. Kita ni satu lig dengan Jabodetabek. Maaf cakap lah. Jadi selama ni kita bertelagah tanpa pasal kan. Ikut pada keadaan sebenarnya lah. Kalau kita pergi ke Indonesia kan, saya pergi ke sana, saya tak terasa saya pergi ke negara yang mundur, dia orang maju. Saya tak terasa kita pergi ke negara yang miskin, sebab banyak orang kaya di sana. Orang miskinnya ada, tapi secara persentasenya rendah. Kalau saya nak terperincikan, kalau ikut data statistik Indonesia, dia menunjukkan lebih kurang 10% rakyat dia miskin lah. Kalau ikut standard kita mungkin 15%, tapi itu jumlah yang rendah. Jangan kita nak besar-besarkan. Sebab apa? Banyak rakyat Indonesia tu kaya di atas kita. Lebih pada 50 juta rakyat Indonesia tu berpendapatan upper middle class. Dan jumlah tu akan meningkat tahun demi tahun. Tak heran kalau dalam masa 5-6 tahun lagi mungkin 100 juta rakyat Indonesia tu dalam kategori upper middle class. Jadi itu kita kena pandang. Jangan kita terikut-ikut dengan media yang pro barat ni. Media yang pro barat ni dia terikut-ikut dengan barat. Pandangan kita jangan ikut barat. Kita kena ikut sebagai negara ASEAN. Sebab opini ni selalunya dibuat oleh media barat. Jadi jangan kita ikut. Itulah sikit sebanyak yang saya nak luahkan hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi dapat saksikan sudut pandangan ataupun pendapat Pak Cik Zainal tentang Indonesia dan adakah Indonesia itu sebenarnya miskin. Menurut pandangannya tidak sama sekali, kerana kita tahu antara Malaysia dan Indonesia itu jauh beza daripada pendapatan per kapita tahunannya. Ini kita tahu bagaimanakah sebesar mana Indonesia itu, dan kata Pak Zainal tadi kita dengar kalau kita nak compare ataupun membuatkan perbandingan haruslah setara gitu kan. Nak buat perbandingan antara apple to apple, buah apple dengan apple juga kan. Kalau kita nak bandingkan dengan Indonesia, Malaysia dengan Indonesia tu jauh sekali lah, kerana Indonesia kita tahu besar dan jumlah penduduknya ramai dan sebagainya, dan definisi yang dikatakan miskin itu bagi us hanyalah provokasi-provokasi yang dibuat oleh media sosial ya. Itulah sebenarnya yang bakal orang kata menjauhkan ataupun membuatkan kita sesama kita itu berantem gitu ya. Enggak rasa seperti kamu hina aku kayak gitu kan, hinaan gitu. Sebenarnya sejujurnya kalau kita jumpa sendiri atau pergi sendiri ke Indonesia atau datang sendiri ke Malaysia, keadaan itu beda sekali dengan apa yang berlaku di media sosial. Dan kita tahu sebenarnya Indonesia sekarang sedang berkembang dan sangat maju dalam ekonominya, dan memang ada orang yang miskin, ada, dan di setiap negara pasti ada yang
orang miskin itu pasti ada, betul kan? Tapi kita mengharapkan agar pergerakan ekonomi itu, kejayaan ataupun pembahagian ekonomi itu biarlah dapat dirasa oleh semua pihak ataupun semua setiap kelas-kelas yang ada. Tidak kisah di desa atau di bandar atau apa segalanya kan, agar semua kekayaan dan ekonomi itu bisa tersebar secara meratanya, semua bisa merasakan kemakmuran ekonomi itu kan. Janganlah kata orang yang kaya tinggal terus kaya, yang miskin akan terus miskin kayak gitu. Jangan gitu kan. Tidak kisahlah di Malaysia atau di Indonesia, perkara itu yang paling diutamakan, betul tak? Dan kita ingin mengingatkan semua bahawa kita sebenarnya adalah tetangga, dan kita harus saling support dalam ASEAN ini. Kita harus saling support agar negara-negara luar bisa rasa gerun dan takut dengan ekonomi Asia, ya kan? Asia ini sebenarnya adalah sebuah negara yang penuh dengan kaya dengan pelbagai sumber-sumber alam, gitu kan? Kerana kita terletak di garis Nusantara, dan kita pasti akan berjaya kalau kita sebenarnya saling menghormati, saling menghargai, dan tidak menghina di media sosial atau sebagainya, sentiasa hormat di antara satu sama lain. Itu akan bakal mewujudkan hubungan dan kehidupan yang jauh lebih baik buat anak cucu kita, ya kan? Kalau kita sendiri saling menghina, kita tidak memberikan teladan yang baik buat generasi yang akan datang. Okey, saya doakan agar Malaysia, Indonesia, agar seluruh Asia bisa bangkit menjadi tycoon ekonomi dunia yang paling digeruni, insya-Allah, di negara-negara besar di luar sana yang memandang rendah tentang Asia. Kiranya mereka ini sedang merencana yang enggak tentang Asia itu. Kita harus tetap bersatu, tetap rukun agar kita sentiasa dalam kejayaan yang mendapat kejayaan dan support luar biasa dari rakyat Malaysia, Indonesia dan seluruh Asia khususnya, insya-Allah. Semoga kita sentiasa dalam lindungan Allah dan mendapat keberkatan dunia dan akhirat, insya-Allah. Amin. Okeylah, buat yang nonton video ini sampai habis, ini pandangan peribadi As. Maaf kalau salah nyinggung perasaan, maaf ya. Dan buat yang baru masih belum gabung, ayo bantu subscribe ya. Sampai kita jumpa lagi insya-Allah di lain videonya. Assalamualaikum semua. Jaga diri. Dadah.